Joto no phoing kaham. Akhe phai di, tini yo pho bo phoing aidong bikyangmo wo chung phoing boi yo Kchusoyang Probhu Jisu Khristo ni kauthai sasro ni Bible ni kauthai no tini yo chung khnamo dei khe, tini bo phoing yo pho tini chung joto khnalai na. Je thing zaga wo tong pho, akhe jeba samung tang ye tong pho no phai di, chung bo srahma ni bsing yo tini Kchusoyang Probhu Jisu Khristo ni kauthai pore khouhmo no chung khnalai na. Akhe tini yo chung lai thanngnaima dei kheno tini yo pho chung porelai phi nai. Are ong mi tini yo chung Isor ni kautma tini yo chung khnalaima le Yarung Soimo bsung 31 mani se tini yo chung khna nai. Tang 1 ni ching yo tang 22ma. Kaumkhrouh wo soimo khebu Babulon ni nouhkchu tangmo hingmo mani kauthai, Isor ni kauthai tini yo chung bo no se chung pore khouh ye tini chung khnalai nai. Bo phoing aidong bikyangmo srahma ni bsing yo pho phai di, chung joto khnalai na. Skang wo le ha manang wo kau mungha chouh se tong ou, akhe kauthai pho se bang ya. Abo ni khe salka bai brao sikhouh ye Sinar ha wo hasmai mai khe brao aro wo achouh ha. Are ong khe brao kching brao salai ha, Phai di, chung ita taoh ye khacheh khe saulai na. Akhe brao hloung ni bislái yo ita, akhe cement ni bislái yo gah no nouh tang ni la ha. Abo ni khe brao salai ha, Phai di, chung ha ktor manang wo kpreh ye ksaih thanng yamo dei, akhe chini mmung khemai namo dei, chini saohguthe ni doli kha ye paka nouhkchu khongha tanglai na. Akhe abo no bausinglai bausinglai khe nougkha khudana dei khe tuisalai na. Akhe mnusu rao tangmo doli bai nouhkchu no Kchusoyang nai ni phaikhlai ha. Are ong khe Kchusoyang hing ha, Nai di, brao le jati songha, kaubu mungha, akhe bo tangmobu brao tang yag naima ni raisa droih se ong tong khou. Akhe brao je tang ni choungmo le taoh le brao charimai ya le ong ya. Phai di, thanngkhlai ye brao ni kaumung no brao kching brao bchilaimai ya ongnamo dei gong chari ye hoih na. Are ong khe Kchusoyang ha ktor manang wo brao no ksaihri ye hoih ha. Akhe brao abo doli no tangmo yakkar ye ma thanng ha. Are ong mi se abo zaga ni mmung no Bethel hing yag ou. Tma hing khe, aro wo se Kchusoyang ha ni jesuh jati ni kaumung no búkhaoh ye gong chari mi. Akhe aro ni ching yono Kchusoyang brao no ha ktor manang wo ksaihri ye hoih ha. Sem ni achaikhlaimo bsa rao. Bo khe Sem ni brem ni jati kautma. Sem khe abo toiyong ongpai ye borsi 2 ni yakgu wo bsa maimo khe Arphaksad no maipai ye Sem borsi 500 tong khe tre sayouh rao sajla rao maiphi ha. Arphaksad borsi 58 tong ye bsa maimo khe Sela, Sela no maipai ye Arphaksad borsi 403 tong khe tre sayouh rao sajla rao maiphi ha. Sela borsi 50 tong ye bsa maimo khe Eber, Eber no maipai ye Sela borsi 403 tong khe bung tre sayouh sajla rao maiphi ha. Eber borsi 54 tong khe bsa maimo khe Peleg, Peleg no maipai ye Eber borsi 430 tong khe, bung tre sayouh rao sajla rao maiphi ha. Peleg bsa borsi 60 tong ye bsa maimo khe Reu, Reu no maipai ye Peleg borsi 200 borsi 9 tong khe, bung tre sayouh rao sajla rao maiphi ha. Reu borsi 62 tong ye bsa maimo khe Serug. Serug no maipai ye Reu borsi 200 borsi 7 tong khe, bung tre sayouh rao sajla rao maiphi ha. Serug borsi 60 tong ye bsa maimo khe Nahor. Nahor no maipai ye Serug borsi 200 tong khe, bung tre sayouh rao sajla rao maiphi ha. Nahor borsi 69 tong ye bsa maimo khe Tera. Tera no maipai ye Nahor borsi 119 tong khe, bung tre sayouh rao sajla rao maiphi ha. Abo ni Tera ni borsi 90 ong khe bung bsa mai ha Abraham, Nahor akhe Haran. Tera ni achaikhlaimo bsa rao. Tera ni brem ni jati kautma khe bodei. Tera bsa maimo khe Abraham, Nahor akhe Haran. Bo Haran khe bsa keha mai ha Lota no. Akhe Haran khe mpha Tera ni slái skang brao tongmo Koldia ha ni Ur doli wono thoiruh ha. Abo ni khe Abram bai Nahor broi la ha. Abram ni bihih ni mmung khe Sarai, akhe Nahor ni bihih ni mmung khebu Milka. Bo Milka khe Haran ni sayouh. Haran khebu Milka bai Iska ni mpha. Himba Sarai khe banchi ong mi bsa kroi. Abo ni khe Tera bini bsala Abraham bai Haran no bsala Lota bini bsu no bini bahaingyouh Sarai Abraham ni bihih no tui ye Kanan ha wo thanng ni hing ye Koldia ha ni Ur doli ni baihkhouhlainang ha. Himba brao Haran wo souhphai khe, aro wo brao para kha ye achouhlai ha. Are ong khe, Tera ni borsi 200 borsi kakhle Haran wo Tera thoi ha. Boiso ni kautma tini yo chung khnalaimo le, bosuh nung nai, tini bo phaing aidambi kiaomo wo. Akhe tini ro chung khna ha, chung siyanaima bthai ktothaoh le tini yo chung nainaima. Yaphang phuh wo le jati pho keha, kau pho mungha ongphi tong pho no tini mtui ching yo gbang ye thanng hingmo ma le tini yo chung bo sasro kthar poremo chung mai ou. Babulon ni nouhksu tangmo nching yo se tini yo brouh mnusu rao ni kaumung juda juda khe, jati juda juda khe ong ye thanng ou hing ye ro sasro wo chung khna ha tini yo le. Áda bai le sinai, akhe áda bai le si ya pho no ongmai ou, are pho no tini yo chung si ha, sasro samo ni bo panda wo. Are mi bodei no tini yo bo phaing aidambi kiaomo wo chung Isor ni kautma khnamo le, chung joto Isor ni kautma khna khe, thaiha ya thaiha le tini snungnai bai tini asirbad Isor ni kauthai wo tong hing ye chung joto si ye. Tini yo chung khnalaimo dei khe, bo Isor ni kautma tini yo chung thaiha thai ni chung khnalaimo dei khe, salboi yo bini kau chini khaphang wo tongmai nai. Akhe bodei kheno phaing aidambi kiaomo khnai yo pho chung chih khnalai phi nai. Are mi tini yo bo Isor ni kautma chung thaiha thai ni chung khnalaimo tre chung bchimai nai bai simai nai chung joto ni sahka wo Isor srabo ri ni ong thou. Amen.